Upsefan, eu an Kot angang. Born again, eu mettoch Kot e fori non ngang, Kot e fori non en, ach sipwe tongeni ekkesiwin eu an Kot manaman. Esap ai manaman, esap an emon pastor manaman, esap an emon souneng manaman, esap an emon priest manaman, nge an Kot manaman non emon nupwen emon a rongorong ewe kapas allim. Nupwen a rong usun an Kot tongei fonufan, a fangeno Noun Anaemon Jises Kraist, pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe eani ewe manau esemuch. Nupwen emon a rongorong ena good news, nge Jises Kraist a mano fan itach, ren chan mi pupuno, ach tipis a musuno, ren an manausefan sia pwan fiti ne manausefan. Iwe sia become ei minafo spirit mi for sefan non Jises. Sia nuku met ena Jises Kraist e fori fan itach. Kot mi fang ngenikich. Kot a esinna ach ena nukunuk, a fori ena angangen upsefan non en me ngang. Esap ai angang, esap an emon angang, nge wesewesen an Kot angang non en me ngang, pwe sipwe upsefan. Ina wewen ekkana ngingin poraus, up seni Kot, pun Kot ena e fori ena angangen upsefan non en.